Angkur kavialam kaning je putak metang ki chokche chatek longsi rada thengno Bikram Rongphar dia kachah. Kedam tang hiti ruya prang Dipu LA MLA Bidya Singh Ingleng lapen inut anim supi angbong lang norem amahor social media along kachatang plup aporahut All Party Hills Leader Conference mate APHLC Central Committee along Women Wings Secretary Kakurong Pipi lapen Law Secretary Samson Teron Angbong aning kachahang pu alam lepai penang Facebook along anong Josi kachatang tulilu bangso ahok helam kumatsi kipaklang pen rada hongja along kapachatang aputhak APHLC atung Dipu Police Station along FIR mate lamhoy pidam danglu lapusona porahut nonjong karbiang long along mahang kapatek Regional Political Party mate HSDF along Organizing Secretary in Charge Bikram Rongphar Radamay Pi along lapuson si ningjelo alang litum kopilo kakuhi pipen Samson Teron alang litum hatak langrok yo ladak langrok lo patang te litum matana lahilo ma hok pet khai phan ka chesong hok pet khai phan kan chapi khai phan jinghon nangi longria phan jinghon nangi pu akipu pen yo alang litum non dak ki langrok kesoma de dang phan pu pia prang ta ami thang ta chini nai ba dang phan pu pia prang ami thang ta chini se nai de sora thase salam thei ki pudama tidi ami thang ke tong ke phelang sirik su chitom chekmak ba ke tong sikiyong dun usorang lak lo yo ami phida la tum se me kai che Bidya Singh lang me phi phan la tum me kai lo ta kai lo sita no na ke Samson Teron pen ka kui pi ba ke yo ka kuro pi ba ke yo de nanak lang surok alang ni tumta pitor tiso akimang solo pitor tiso ta alang ni cuma thadet lo pitor tiso cuma thadet alang ni chok che theglong lor si alang ni ke frak postaring ka bonai ready at hand biko de lapu viral te keli tum ke adilo pame melasta pitor tiso ke postarang tar eno de postarang tar eno chok che la ke Bidya Singh le phana apuan pasonai Bidya Singh le ke ekdom karbia khai pen masi damnai pu ba non na ke pitor tiso thatho de Ike, akol so pitor di so chok chep APHLC te bhang dun jolo non ke klang thewa ke kakupen Samson Teron Samson Teron nalang ni tumno ke pilo jo FIR ka pidam din tumta oh ni tumhana putta bara ni tumhan nong no ki jo palang tumna FIR pidam din FIR pidam ni pomo pulis ki nabi alang tumhan di puge ke lage daheno ma hok pet khaya phan nongria phan ini tumak ke mang ini tumak kari hempet kang tim na kiwan PG ke lahenoma bangsolam ke puthak chitini phai inkore hini arni matipung habar marlelang sorong along rong asar anparta chirok tok arwaratung chepengsi ingsam jin pen bangsolam kosonsi kapachathang plupma pupuang bong lamthi arjusi lam linno bonta Bikram Rongphar bang kakurong pila pen Samson Teronang bong aning kachahang pu nili rada thengno kaningje aputhak nililong thangnat evidence ave mote Facebook along ke theglong pensi kaningje chot alang lituma pha nili jongjong thangnat kilang selerabe mote political amelong ningje mejbon pusi kaningje chot lasi nili chichinilo nili si lam kaningje chokchedat lo pusi Rongphar sangho rada thengno dia Johangsi pupuang bong lamthi chepajutsi me prat kedam tang ani nili parliament pen masi nije dat ama hala dak chok che dat nili lasi hal dak personal lam nili konte da nai polo political potante political lam sidam chanai polo lasi laso posi karbiang ora latu ke chok che du thong kep sita personal hoi pen ma ke le tum politics claim na bonta le tum personal ke chitek nang ni lasalam lasi laso kang sai long rong asar pupu do lasi alang litum tami mesen miat pen samjin pen nitum pupu parti tum taning cing samlo lapen pupu ke cipo personal tum taning cing samlo lasi pini pen mang lason alam make avedat po lapen avedat na po bosin nili nang tum media thengnu pachini lo Samson Teron lapen kakurong vipia tum aning ke cedok wala maka hok kali putang lake ahok kali pusi non nili langpon lo lapen non nitung cingwai long tan nili tami arjulo alang tum fas tami alang tum ahok kali lake pachi thang tak lasi lason pache thang tap abang kedi karbi akai pasi ni si nong no pheno doko pasi mat komana jongsi lapusona sai lang no pen pamon thap potang te lang litum sami lasa sai pen keci onai pusin nili nang litum media theng tame choning rilu komani nang ke toy to nang lege klema nali jongjung kamatha pen to me plan ke cheng asot
nili ke ceng hut ke ni bang ke komane nang toy pop phanda kali lapen komane nang toy basi ke ni kali lake nili isi political platform ong dok polo nili ta inut political platform ong dok posi political amai long si nije ponda to amar la bang ke nili ta chokom de da suka ni bang ke tum pupu ang bong jihang si song bong pupu arong sar tum han jihang si ni tum la pang so alam cingki cing bai lo la se mesen me tan arang tum la pusana ka sen thek pot rong sar rong ni arong sar phata ni lihin pe choro par pik lo ke bang jilang sta me alang tum la pusana kang sai ke thek je phan alang li phata ne da nam jume hang pidum lo la se alang tum kang sai mesen lo la pe ni tum bong ta me pupu ta ni choi thai belo ang ke bang jilang ma ke la ke political lo si jam bet po landa da ni le element ke than di bang element ke bikram offer nale arku bangke ni organizing secretary SSDF lo hala HSDF lo organizing secretary lo bikram rong khara ke hai alang lihin pen kopi ko son ne nili tum aphanaman ke do sar samson terona ke hai la pen nili phan me hing no alang lihin pen ganing jedal la soputhak social media long se kaning je posi radak tum kar biang long ra kadu ka bitum se meke mang hi dukok hai ko la so joine nili tum ta mening dukti ro posi mithang kar bijam kaching hon siroi lo la pen ke kar bi itum customary lo tad ne dukok posi la so teng be situm ken kam ti jor lo la sila dak rong asar hema long an pini lang nang pati bok lo alang le tum pen lahin ning nang paching sam je phat la pen ke iprang na tu ke me muchot aking kam ka jor je phat la pen munon phi se ta me swar lo tum mane hem pen hong ke baralong komane ke jong dun de je phat la so joine pinelang tu me sen penele tum phan lama bangke na pachini pilo alama bangke alang limithang sata me chiko birlo limithang chok chibel lo pusi ang hu pen me chiko birlo la si ladak along naga ching sa pidun rong asa tum phan san mi liat ke ro pilo la pen alang li sata me monon phi sa me iwang jilang aport me la son mang ni claim klilu pusa mi thang ang hu pen me barlo la pen anu ka prek sata me monon phi ke la son swalo tum phan chol le gali ka prek tum aphan sata me kalili kalang lang anong no video bangke ing tonang ko lahin lo pedin pen chini rikang tungke ta pen ning tang sam lo nan bangke la se kar biang long rat ka do ka ve tum sita me nona bangke dilin ben ta me lam paklang lo la so ison sona lam bangke ilit tum bangke matha nang ne lo la pen ke konania doubts dolang ko bangke ka do ka ve sita me amingar lo pen bangke pakai nang ko